Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ken asó mor zati báin ókkol? Onorá beggún bála asó né? Onorálla bóli uggúa decór larái soledde hálotor hóbor loi onorár muúntu házir óiyum. Toi aijja óilde 13 tarík, 6 mac, 2026. Foila cúruttu Arkanor Mondur uttore ziyán Kerifarang hoó, yíanor mazé de asé Mog bagi ókkolé de asé manúic ókkolóre beci zulum goré, Ruáingga ókkolóre. Ar de asé tiañ foicá ola sai sai, manúic ókkol matá ola sai sai dóri nizargói. Toi ar kessú Bangladecór uzu dáiya aizargói. Toi inor kessú hóbor asé. Arekkán hóbor de asé, Aikkafor Ormikká de asé, ódode Irabuddir bordaror hañsáloi Rucca Leng bóli hoó, Mintom bóli hoóre ekkán town asé, yíanor mazé de asé militeri loi bagi loiyóre larái óiye de héçe, militerir torfóttu 17 uore de asé, ar 80, ar de asé Bujo Asangor manúic 100 uore mori giyé bóli hoór hóborottú, PDF or hóborottú, ar de asé Nure Ziyar hóborottú héinla hoiyé. Ar de asé 150 foijjonto hañzi giyé bóli héinla kessú hóbor asé. Ar de asé Kecem Preni ziyán hoó, yíanor Indiyar bordar loi de asé PDF tolere api ine de asé rasta zibá asé Indiyar bordar loi ibá bon gorí tará de asé kobza goijjé. Militerir torfóttu yían de asé pelen loibálla beci larái gorédde héinla kessú hóbor asé. Toi onoráre céc foijjonto incállah hoiyum. Toi onorár hañsé hámica ekkán request táke de, mor murubbi ókkole kessú sai farban share gorí diba. Ar faille onorá zodi Facebook ore follow no goille follow gorí rakíba, YouTube ot soddo tákile subscribe no goille subscribe gorí rakíba bóli acá gorí mor. Toi céc foijjonto sáte tákon. Toi mor báin, onorá to zano, Memanange ta Beleung or mazé hoila larái soledde. Yíanor hotá añí fisé hoiyum. Arkanor mazé de asé Mog bagi ókkole añára Ruáingga maa boin aindóre, bái aindóre hoila zulum gorédde yían onorá zano. Toi ehón Mog bagiye de asé zeçé zeçé Ruáingga ókkol asé éçe hóicca hóicca fuainún sai sai de asé Mog bagir mazé tará tán diyé. Tará no golile zulum gorér, ar de asé gólaiyo forér dóre kiyólla, tará de asé kessú Ruáingga báin ókkol nizor decór meçir muhábbote tará de asé hízorot no goré, tará de asé dec félai no aiyé, zan zaile doggói bóli hoó. Toi tará táikke de inore de asé ehón Mog ókkole héinla zulum gorédde, hóicca gúnore dóriyóre de asé nizargói, kessú de asé tenin der, tenin fok ar de no fok, tará de asé átiyar uggúa dórai diyóre de asé hoçé de feçar. Ormikká zeçé larái soler, héçe duñrai der. Ar de asé maa boin ain zin cúndor candor asé, inore de asé thékka thékka sur gorí gorí, dhahañdi goríyóre zulum ókkol gorér. Toi héinla zulum gorédde gorér, ar de asé yíantu Mondur uttore Kerifarang ziyán hoó, yíanor mazé de asé maincóre ehón héinla zulum gorédde, zin matá ola asé, tiañ ola asé, taráre dóri dóri nizargói. Toi 200-300 lak, 500 lak, 1000 lak ze di farer, taré sári der, taré eri der, ze di no farer, taré de asé háñdai feler. Toi héinla zulum gorédde de asé, manúic ókkol tái no fari kessú kessú ehón Bangladec sári aizargói. Toi ar de asé oinno farattú yó de asé Mog bagir mazé gólaiye, fuain ókkol no gólaile de asé maa bafore nizargói. Toi bola zuri hóicca fua fua diyé, diyé ela hámaká diya forer, tará dóre de asé, tará hukum mana forer. Toi de asé zulumor cíkar ódde hísabe fuain diyé. Fuain ókkolore de asé tenin ókkol dil, toi inore mazottu taráre sári dil, farar mazé táiballa, ehón de asé taráre nizaiyóre Mog bagiye, zeçé larái soler héçe héçe nizaiyóre, muntu muntu de hoódde. Toi maa bafe uddúa hoói no fare, tarár fuaindóre hoçé niyé. Ehón Kerifarangore héinla zulum gorédde, taráttu fara sári daya foribó de héinla hálot ói giyé. Toi maiyafuain rep gorér, ar de asé hóicca hóicca zin asé, inore de asé nizaiyóre háñzai feler. Toi añí onoráre arekkán hóbor hoiyum hoiyí de, Aikkafor uore Irabuddi loi Moggúi Dhaingor címa loi de asé Arkanor, ziyán de asé Rucca Leng, Mintom bóli hoóre asé, yíanor mazé de asé militariye PDF loi baade de asé ókkol loiyóre de asé larái goríballa hoó, tará 400 foijjonto militari de asé yai mura loiyóre ki goijjé, gáñthi ókkol baindé, tará thambu thakiyóre militariye táikke de. Toi inore de asé PDF loi tolere api in beggún só Mog bagi só tará uggúa óiyo, tará mili de asé ítarare sairó dhátu wain goijjé, gíijje, gíroiyóre de asé larái goijjé de 7 tarikor lotiya, 7 tarikor loti larái goijjé de e foijjonto aziya mani Mogor hóbor zibá de asé Nure Ziya asé, ibár hóborottú hoódde PDF or torfóttu zanaiyé de. Toi larái ónor zoriya iye to militari sairó dhátu gíri felaiyé. Toi gíriyoré hámela goijjé de héçe de asé 100 uore ar 80, baade Bomo Asangor héinla militari só miliyóre 100 uore de asé mori giyé bóli hoór. Aró de asé 100 hañsahasí yáttu bicí óit fare héinla militari ókkol hoçé dái ói. Toi aró kissú de asé tará átiyar só Mog bagir hañsé aiyóre de asé selendar óiye bóli hoór. Toi ehón larái to beci mojjut soler, edda ottu militariye larái gorí de asé ekkán gáñthi loi faille, ar dháttú fañssán bagi ókkole loi faille. Te eilla dahá no zadde Arkanor mazé military ye ekkán toónor dua especially loi faijje de. Toi bagi ókkol bicí ói giyé de kiyólla hoilé, tará de asé oinno bagi ókkol loi beggún loi fúfong goríyore, tará bicí mozbutor sáte larái gorér. Toi military ziín asé, híin de asé, tará hána no há, nicá hé hé táke, tará de asé káin goille mottor, tará zagói uaicca tiricca tará de asé larái loi thénain gorí no fare. Toi military torfóttu ekkán ham gorér ki hoilé, tará ókkol fura der, tará de asé féleng loiyóre bombari ókkol gorér. Te Arkanor mazé ehón bicí serious larái soler, te Arkanor hóborottú yián aiccé. Te ar de asé Mintom Ru híyanor Wako Rua buli hoiyóre ekkán fara asé, híyanottú de asé farailla ókkole military hotúnor mazé keéngorí uçédde garí loi, iín saiyóre de asé bagi ókkolore zanai der, te bagi ókkole zaiyóre de asé lonca ókkol loi giriyóre hamla gorí de asé military re agat gorér. Te military ókkol moredde híin de asé kur more fa morer. Hítarar uore Allah laánot foijjé de, zeéñtte loti cénge céngor maiyafuaindóre rep gorí zulum goijjé, añárar Rohingya ókkolore zulum goijjé, rep goijjé añárar maa boinaindóre, héeñtte loti híinor giya foñsedde lac. Te bagi ókkole yó morer, bagi ókkole kintu bicí sokto bábe larái goredde kiyólla, hítarar rere cóilde ekkuar mazé azad goríbolla. Une húkum falon goredde military ókkole, tará sóiyi larái goittó buli bagi no faitto. Military ókkole húkum falon gorér, bagi ókkole de asé zaga loibálla kucíc gorér, military ókkole de asé húkum faledde aiyóre, honó larái goredde no, hétolla tará cúm hádde. Te arekkán hóbor de asé, Kecem Benir Keletamru buli hoiyóre ekkán town asé, yían de asé India loi Borma loi border, yíanottú ekkán diya rasta asé, India loi ore de asé sói sodori goré de. Yíanor de asé PDF e din yían de asé bon gorí félaiye. Bon gorí de asé ehón military torfóttu híin de asé ére ki ókkol India loi ore de asé zibá sói sodori goittó rasta ibá bon gorí félaiye de PDF e. Toi bon gorí félaiye mottor héçe de asé solasol gorí no fare garí dua. E Keletamru híyanore ehón de asé military e sairó tuáin gorí PDF ókkolore marer de asé híyan hoilla gorí de asé bagi ókkolottu loi félai fare yían de asé kucíc gorér. Toi yían loi bicí larái soler, yíanor mazé military torfóttu yó morer, kintu de asé bagir torfóttu yó bicí morer buli hoó, Kecem Benir torfóttu hóbor yían faa giyé. Asé hóbor, ziyán de asé Kecem Benir Bomemru hoó de yían, Iraboddi óite, Mandalay óite, Second Time óite yíanor beggúnor kuassum bole. Bibinno zagattú de asé sói sodori malamal ané de, hélla ekkán kuassum. Yíanor mazé de asé PDF óite bagi beggúne miliyóre tolere oboicco, jaáñs loiyóre military e háiddo ókkol tuler, military ókkol aiyé de, héçe de asé hámla goijjé de, éilla uggúa hóbor dahá giyé. Toi héçe de asé maramari óiye, bagi ókkole faáre faáre lukai lukai de asé military ókkolore hámla gorér. Toi Bomemru hoó de yíanor mazé yar agottú bicí larái soille, KIA zibá hoó, ibá loi de larái óiye. Toi KIA de asé ehón kissú kissú zagar mazé fara dó giriyóre de asé bon gorí aijjé. Toi military loi gelde háliya yar agottú hóbor to hoiyí, military loi bicí larái óiye. Toi héçe de asé ódode military torfóttu moijjé buli hoiyóre hóbor hoór. Toi ehón military e maijjé buli hoi honódin hóbor no hoó, kintu bagi ókkole maijjé buli hoi hóbor gún hoó. Toi hóbor gún eddúr báiyain, onoráttu ekki gorí lamba óileyo, YouTube or mazé gúñça saiba incállah, Facebook or mazé óile baiththá baiththá gorí onorá tulim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.